je die TV afgezet? Mhm. Kijk, dit is stuk. Spijt ons nou, die man nog eens stel tussen. Oh no. Zie je? Er zit een lekker wedkap aan je Ja. Die ene daar bij die grote. Ja, dat is in die hoofdkantoor. Sure. Dus hoe kom ik graag hier bij? Dus wij zijn studie voorzien. Jullie voorzien. Frankenstein. Oké. Nee, dat is gerecht. Dat is nog. Die ergste van mij met jullie was op de rij lang en Ja, baie lang gaan. Ons het net 30 mensen wat 3000 na 4000 kool per dag vat. So jy kan dink hoe lank gaan jy aanhou. Ja, ook wat goed is in ons ding is as jy jou kar steel. Dis al wanneer jy goeie diens kry. Is dit? Ja, maar as jy net 'n gewone mens is, dan is dit nie vreeslik gevaarlik. Hulle is baie groot op hierdie. Ons uniform. Ja, ons uniform is het wit hemde of blauw. En als je rok kan, het is iets zwart.